by repeating these small experiences of anicca, here's a simple example. Now the sun is shining, and tonight we won't see it. There's morning, noon, and night. There are seasons of the year. The temperature is changing. My hair used to grow, or fingernails, or old age, brown age spots on my hand. This is anicca. And I know this for myself. It's not a philosophy. When I look in the mirror, oh my God, I don't look 20 years old anymore. That's anicca. จากการศึกษาจากการสังเกตอนิจจังในชีวิตประจำวันทีละเล็กทีละน้อยในชีวิตประจำวันนะคะก็จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นในชีวิตจริงๆคือเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในร่างกายง่ายๆเลยคือเห็นแบบเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นก็เป็นช่วงกลางวันพระอาทิตย์ตกก็เป็นกลางคืนเห็นความเปลี่ยนแปลงในร่างกายผมที่เคยดำก็เปลี่ยนเป็นสีเทาเห็นกระเล็กๆที่เกิดขึ้นในบนผิวหนังเหมือนเป็นการเห็นอนิจจังจริงๆที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงๆ So I find more and more and more examples in my own life till I'm seeing that a thought, any thought I have, lasts about 1 second, maybe 2 seconds. จากการสังเกตเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตเนี่ยค่ะสังเกตไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมาสังเกตว่าไม่ว่าจะมีความคิดอะไรเกิดขึ้นนะคะมันเกิดขึ้นแค่ช่วงประเดี๋ยวประดาวมันเกิดขึ้นแค่1 วินาที2 วินาทีไม่เกินกว่านั้นเลย Every emotion, it comes, it goes, it comes, it goes, it comes, it goes. A different one takes its place. Recently, some scientists in the West believe we have about 10,000 thoughts a day. ทุกๆความคิดอะค่ะทุกๆอารมณ์ความรู้สึกที่เข้ามามีแต่เข้ามาแล้วก็ผ่านไปเข้ามาแล้วก็ผ่านไปไม่ว่าจะเป็นความคิดอะไรก็ตามอยู่ไม่ได้คงอยู่เข้ามาแล้วผ่านไปแบบอย่างเดียวมีการศึกษาทางด้านตะวันตกอะค่ะว่าในวันๆนึงอะคนเราอะมีความคิดเป็นหมื่นๆความคิด But no one knows where they come from. แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากที่ไหน And where they go when they're gone. แล้วมันจะไปที่ไหน A recent study I read about the function of consciousness, the scientists use these words: thoughts appear to pop into the mind. จากการศึกษาเรื่องการรับรู้เนี่ยนะคะเขาก็มีการศึกษาขึ้นมาแล้วก็มีบทสรุปว่าความคิดเนี่ยเกิดขึ้นในจิตใจของเรา So what's my point? My point is this phenomena of thoughts arising and passing away out of my control. They can't possibly be mine. Or I would only allow certain kinds of thoughts. จากการศึกษาเรื่องปรากฏการณ์เรื่องความคิดที่เกิดขึ้นนะคะก็ทำให้ลุงเจตระหนักได้ว่าไม่ว่าความคิดอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ของเราแล้วก็มัน You allow some certain thoughts. If I was in control of my thoughts, I would only have good ones. แล้วก็ถ้าสามารถควบคุมความคิดได้เนี่ยก็สามารถมีแค่ความคิดที่ดีๆเกิดขึ้น And the same for emotions. I would only be happy. And the same for body sensations. I would only choose to have pleasant, pleasurable sensations. But I cannot choose. ถ้าเลือกได้อะค่ะ
ก็จะเลือกแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตก็คือเลือกแต่การรับรู้ที่ดีๆเลือกความคิดที่ดีๆอารมณ์ที่ดีๆความรู้สึกที่ดีๆแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเลือกไม่ได้ So the body, the eyes, ears, nose, tongue, taste, sensations lives according to laws of nature, and I have no control how that nature will express itself. การรับรู้ว่าค่ะผ่านการสัมผัสทั้งหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือตาหูจมูกลิ้นกายใจอะค่ะเกี่ยวเนื่องด้วยเหตุปัจจัยเป็นกฎของธรรมชาติมันไม่สามารถบังคับได้มันเป็นของมันแบบนั้น And the mind, until we begin to investigate, also is living according to the laws of nature that govern consciousness. ก็ลุงเจให้ตัวอย่างนะคะเหมือนที่เมื่อกี้แกพูดไปว่าร่างกายที่มันเปลี่ยนแปลงโดยที่เราไม่สามารถจะควบคุมอะไรได้อะค่ะทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยทุกอย่างเป็นไปตามเวลาก็เหมือนกับจิตใจเหมือนกันจนกว่าที่เราอ่ะจะมีสติขึ้นมาเราก็รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเป็นไปตามเหตุปัจจัยเนื่องด้วยกฎของธรรมชาติไม่เกี่ยวเนื่องด้วยตัวเราเป็นผู้บังคับหรือทำให้เกิดขึ้น If we can develop enough sati to watch the everyday mind spinning and spinning, 10,000 thoughts, 10,000 emotions, 10,000 I wants, 10,000 I don't want. If we're not watching that, then it's happening to us. It feels real. This is me. This is my life. All these 10,000 experiences, if we're not watching. จะอธิบายว่าถ้าเราไม่ได้ถ้าไม่มีสติเพียงพอนะคะการอารมณ์ความรู้สึกความคิดที่เกิดขึ้นมาวันๆเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นหมื่นเป็นพันเนี่ยเราก็จะยังรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นในจะรู้สึกว่าเป็นเรามีเราที่รับรู้ความรู้สึกนั้นเป็นเราเป็นเจ้าของการรับรู้ทั้งหมดเหล่านั้น If we watch, we begin to question, is this me? Is this mine? Does this belong to me? Is this myself? If we're not watching, we never ask those questions. แต่ถ้าเราได้เฝ้าดูด้วยสติอะค่ะเราก็จะเริ่มเกิดคำถามแล้วว่าการรับรู้อารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดที่เกิดขึ้นเหล่านั้นน่ะมันใช่เรามันใช่ตัวของเราจริงๆหรือเปล่าแต่คำถามทั้งหมดความสงสัยทั้งหมดเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นถ้ามันไม่เกิดการเฝ้าดูตั้งแต่แรก As we distance ourselves, here's the one who's watching, and here's the one who is spinning in the world 10,000 times a day. And if we're not watching, then this one is the boss. If we're watching, every time this one says something, feels something, knows something, it touches the one who knows, and it disappears, gone. And the one who is watching. ถ้าไม่มีผู้รู้ผู้ดูเรามันก็อาจจะหลงเข้าไปในความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่ทำให้เกิดความทุกข์ได้ค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีผู้เฝ้ารู้เฝ้าดูความคิดความอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันก็จะเกิดการแยกเห็นว่ามีผู้รู้ผู้ดูแล้วก็มีความรู้สึกสองสิ่งนี้เป็นคนละอย่างกัน
And when we become successful at being the watcher and not the doer, there's no sense that it's happening to me. It's still happening. I'm seeing you. You're hearing me. I have body sensations. I have thoughts. When I use the word I, it's not correct. There are still thoughts. There are still sensations. Sometimes the thoughts are negative. Sometimes they're not negative. But it's like watching a movie. I am not in the movie. I'm just watching the movie. I might even be entertained by the movie. But there's a separation between the events in the movie and watching it. And that's, for me, the beginning of this emptiness. There are still experiences occurring because there is a body and there is a mind, but they are not happening to a person, anatta. They're happening not to a person, so where's the suffering? When somebody is sick and dying in a movie, I don't suffer. I just see this event is occurring, but I don't need to identify with it. It's happening according to the laws of nature, and I'm powerless to change them. เมื่อเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้เฝ้าดูอะค่ะไม่ได้เป็นผู้หลงอารมณ์นั้นนะคะมันจะเกิดการแยกออกมาระหว่างการเป็นผู้รู้ผู้ดูและอารมณ์การหลงเข้าไปสิ่งนั้นนะคะก็จะน้อยลงมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ลุงเจเข้าใจคำว่าอนัตตาอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างอะค่ะการรับรู้ว่าจะยังเกิดขึ้นเหมือนเดิมแต่ว่าไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นมันเหมือนกับว่าการที่เราอะเห็นหนังเห็นละครเห็นภาพยนตร์ภาพอะเนื้อเรื่องอะจะยังมีอยู่แต่ว่าไม่มีผู้เข้าไปทุกข์กับเนื้อเรื่องนั้น So usually we come to our spiritual practice wanting to end some kind of suffering, some kind of unhappiness, frustration, depression, and we're ready to let go of that as quickly as possible. การปฏิบัติภาวนาค่ะโดยส่วนมากอะเราทำด้วยความคาดหวังว่าเราปฏิบัติภาวนาแล้วการรับรู้ความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่เราไม่ต้องการนะคะมันจะหายไปแต่หรือว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นหรือหายไปอย่างนั้นแต่ว่า it's not like that right it's not like that well it's not the right way but it's the normal beginning of our practice ลุงเจบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่ทางที่ถูกแต่มันเหมือนเป็นเส้นทางของการปฏิบัติภาวนาที่ตอนแรกก็จะต้องรู้สึกแบบนั้นก่อน but no one wants to give up the things they enjoy all the pleasures that we have through our body and all the happy thoughts and experiences we have those we would like to keep ไม่มีใครหรอกที่อยากสูญเสียความสุขความเพลิดเพลินความสนุกสนานไปอะค่ะแต่ว่า but we have to give we're going to give it all up แต่ทุกคนก็ต้องเสียมันไป and that's one definition of emptiness and what takes its place if we've given up our suffering and we've given up our attachment to pleasurable experiences, what are we left with?
if I have to give up pleasant, pleasurable experiences, which I don't really want to give up, but I do want to give up my suffering, but okay, I agree, I'll give them both up. What do I get? We're going to get there. อย่างที่บอกว่าไม่มีใครอยากจะสูญเสียความสุขความเพลิดเพลินความสนุกสนานในชีวิตไปแต่จริงๆในใจก็รู้ว่าจะต้องสูญเสียสิ่งนี้จะต้องสละสิ่งนี้ออกอะค่ะแล้วถ้าบุคคลน่ะสละทั้งความสุขความทุกข์ออกอะค่ะสิ่งที่เหลือมันคืออะไร In other words, if I don't get to be a person, what am I if I'm not a person? แล้วถ้าคนน่ะมันไม่ใช่คนแล้วเราเป็นอะไร So these experiences we have as a person do not disappear, but we don't identify with them. We don't identify with our confusion about our practice, our doubts about our practice. There are doubts, and there is wrong practice, but we don't hold on to those as belonging to us. We're constantly refusing to accept what the body is telling us is me or mine, and we're constantly rejecting the mind's determination to convince you that this is your mind and this is your body. We're going to question that moment by moment by moment by moment until we actually know there is no I, no me, no mine anywhere in the universe. And that's living in emptiness of self. But there's still experiences, there's still thoughts coming. Some of them are not happy thoughts, some of them are angry thoughts, some of them are happy, but they just come and go. They come and go like a day, like a week, like a month, like a year. They just come and go. And we maintain ubeka, coming and going, law of nature, but it's not my law, it's not my nature. ประสบการณ์การรับรู้ทุกอย่างในชีวิตอะค่ะมันก็จะยังเกิดเหมือนเดิมความคิดอารมณ์ความรู้สึกอะค่ะก็ยังเกิดเหมือนเดิมแต่ด้วยการปฏิบัติภาวนาแล้วก็การสังเกตแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะเข้าใจว่าความที่เป็นเราเป็นของเราอะค่ะมันโดนลดทอนลงไปเรื่อยๆแต่ประสบการณ์ทุกอย่างอะค่ะก็ยังจะอยู่เหมือนเดิม So good food still tastes good. Beautiful scenery, beautiful temple, still looks beautiful. Friendships that we have are still make our heart happy, except we're just watching it. We're maintaining this peace of mind that we cannot imagine until you touch it. ประสบการณ์ทุกอย่างค่ะจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมการรับรู้ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมแต่มันจะเป็นสิ่งที่เพียงแค่เข้ามาแล้วผ่านไปเข้ามาแล้วผ่านไป excuse me อะไรทุกอย่างที่เห็นสิ่งที่เห็นว่าสวยงามก็ยังสวยงามเหมือนเดิมอาหารที่ทานแล้วอร่อยมันก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เพียงว่าสิ่งที่เป็นเราเป็นของเราความยึดติดยึดถือว่าสิ่งนั้นเป็นของเราอ่ะก็จะโดนลดทอนลงไปเรื่อยๆYesterday, a man in America won the lottery,
$2 billion. Can he buy any happiness with that money? เมื่อวานนี้มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชนะลอตเตอรี่ที่อเมริกานะคะ 2,000 ล้านบาทถามก็คือว่าเขาสามารถซื้อความสุขด้วยเงิน 2,000 ล้านบาทนั้นไหม So the Dhamma is free. Lord Buddha gave it to us for free. Our teacher gives it all day, every day for free. But if you don't put it to work, if you don't work, it's just a philosophy. แต่ธรรมะเป็นของฟรีพระพุทธเจ้าสอนไม่เสียตังค์หลวงตาสอนทุกวันเช้าเย็นไม่เคยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าสมมติว่าเราฟังธรรมะค่ะฟังไปแล้วไม่นำไปปฏิบัติไม่นำไปภาวนาทุกอย่างก็จะเป็นความสูญเปล่า They'd like me to give better examples of your practice, how our practice can result in daily life. Okay. You need to meditate just enough to use your focused mind to ask questions about Buddha's teachings. That's first step. สเต็ปแรกก็คือมีสมาธิค่ะมากพอที่จะเหมือนเกิดคำถามขึ้นมาว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรAjahn Chah says we need just enough concentration to begin self-examination. Just enough. นิดหน่อย อาจารย์ชาหลวงพ่อชาค่ะสอนว่าการมีสมาธินิดหน่อยเท่าที่พอดีนะคะเป็นไปเพื่อการเข้าใจประจักษ์แจ้งจริงๆถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจIn the 5 years that I meditated in Thailand, originally, I wanted to develop deep states of samadhi, and I was never successful in entering jhana. การฝึกปฏิบัติสมาธิช่วงแรกๆของลุงเจนะคะก็มีความมุ่งหมายที่จะได้สมาธิในระดับที่ลึกๆแต่ก็ไม่สามารถทำได้แล้วก็ไม่ได้สามารถเกิดญาณขึ้นมาได้ค่ะ But fortunately when the meditation concentration was sufficient, the mind automatically started asking questions of itself. In my case, I imagined I was a teacher and some student comes to me just as you came today to ask Luangpa your question. For me, I practiced as if someone was asking me a question about Dhamma. ก็ด้วยความโชคดีต่างนะคะถึงจุดที่สมาธิภาวนาค่ะมาถึงที่จุดหนึ่งแต่ก็เริ่มมีคำถามขึ้นมาเหมือนกับที่เราอะค่ะมีคำถามมาถามหลวงตาการปฏิบัติภาวนาของหลวงเจอะค่ะก็ปฏิบัติเหมือนกับว่ามีคนมาถามแกว่าอะไรคืออะไร And this was a self-test. I learned what I understood and how much I did not understand, and I needed to improve my understanding of whatever question. You mean you practice like someone asks you all the time and you have to have yes, answer, and I right? have to have what is suffering. Then I have to be able to explain. แกปฏิบัติภาวนาเหมือนกับว่ามีคนมาถามแกตลอดเวลาว่าอะไรคืออะไรแล้วแกก็พยายามจะหาคำตอบหาว่าความทุกข์คืออะไรอะไรคืออะไรคือเข้าใจธรรมะที่แท้จริง
ปฏิบัติในรูปแบบนั้นปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติไปซื่อๆแต่ว่าหมายความว่าไม่ได้ปฏิบัติไปอย่างนั้นแต่ปฏิบัติให้เกิดปัญญารู้ว่าอะไรคืออะไรธรรมะอะไรคืออะไรจริงๆ and when you can answer the question that you've asked yourself, you will know that you have a deep understanding of that teaching, or a reasonable understanding, good enough to possibly share with someone, but more important, that you have a comfort, a kind of comfort. Oh, I get it. Yeah, I get it. เมื่อปฏิบัติอย่างนั้นนะคะมันจะเป็นเหมือนเป็นการทดสอบตัวเองว่าเราเข้าใจอะไรหรือยังไม่เข้าใจอะไรจริงๆปฏิบัติจนถึงจุดที่รู้สึกว่าสบายๆแล้วเหมือนกับว่าเข้าใจในเนื้อหาทุกอย่าง For 50 years I had teachers who told me no thinking. Thinking is wrong. If you're thinking, you're not meditating. And this was not true. 50 What? 50 years Yes, 50 years. เป็นเวลากว่า50ปีที่มีคนมาบอกแกว่าการปฏิบัติภาวนาคือต้องไม่มีความคิดถ้ามีความคิดในสมาธิคือผิดแต่แกบอกได้เลยว่าการคำสอนแบบนั้นมันผิด I had wrong view, I had wrong effort, I had wrong understanding, and I didn't get the results because I started out wrong. เพราะว่าเขาเริ่มต้นด้วยความคิดที่ผิดนะคะเขาก็เลยมีความเห็นผิดมีความวิริยะที่ผิดแล้วก็ปฏิบัติไปในแนวทางที่ผิด So don't be afraid of your mind if it's engaged in Dhamma thinking. If it's engaged in your daily life, oh, tomorrow I'm going to do like this and I want to eat dinner, and no, your concentration is not strong enough. You should go back to your meditation technique. But as soon as you can think and talk to yourself about Dhamma, continue to do that.Asking more and more difficult questions. ไม่ต้องกลัวว่าจะหลงไปในธรรมะค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หลงไปในทางโลกหลงไปทางกิเลสก็ต้องกลับมาฝึกฝนให้มากขึ้น Now, I want to stress this was how I practiced. It may be that just with your mantra, the mind will calm down enough and wisdom, panya, may occur without the need for you to have a dialogue. I don't know, because that's not what happened for me. Briefly, I came to talk to my teacher one morning, and like Luangta, he closed his eyes and then he spoke to me and he said, as soon as you can meditate without moving for longer periods of time, you will make rapid success. At that time, I could sit about 90 minutes without moving.สำหรับคนอื่นลุงเจบอกว่าไม่ทราบว่าใครจะใช้วิธีอะไรที่ทำให้จิตใจสงบก็อาจจะใช้คำภาวนาเพื่อให้ใจสงบอะค่ะแล้วปัญญาก็อาจจะเกิดขึ้นแต่สำหรับตัวลุงเจเองจะใช้วิธีใดหรอกคือเป็นการถามตอบธรรมะอย่างที่บอกว่าแบบเหมือนกับว่ามีคนมาถามแกแล้วแกก็จะสำรวจตัวเองว่ายังเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะไรแบบนั้นแต่มีวันหนึ่งที่ลุงเจเดินไปหาครูบาอาจารย์ของแกแล้วครูบาอาจารย์ของแกก็แนะนำว่าถ้าลุงเจนั่งสมาธิได้ยาวนานต่อเนื่อง90นาทีอะค่ะก็จะ something will come up right something will come up จะเกิดบางอย่างขึ้น
so I don't want to restrict the possibilities of practice ค่ะก็ไม่อยากให้จำกัดเหมือนวิธีของการปฏิบัติภาวนาไม่อยากให้ยึดติดรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง You know, I went to university, so I like to think, I like to study, so challenging my understanding of the Dhamma was natural to my personality. ก็จะแบบหาวิธีแล้วก็ทดลองไปเรื่อยๆค่ะว่ามีวิธีการปฏิบัติภาวนาแบบไหนที่เหมาะกับตัวแก But not necessary. แต่ว่าสิ่งนั้นไม่ได้จำเป็นจริงๆนะคะ Did you tell the story about my teacher and telling me as soon as I could meditate for longer periods? You've told that story. Yes. I went back to my kuti and I continued to add a few minutes. I had a timer and the timer could go to 99 minutes and I would adjust day by day. And one day the timer rang at 99 minutes, but I felt I could continue. The pain was strong, but I want to push. I want to make a right effort. Andก็แกก็กลับไปที่กุฏิหลังจากที่ได้รับคำแนะนำนะคะลุงเจก็กลับไปที่กุฏิแล้วก็ลองตั้งเวลาเอาไว้99นาทีก็ปรากฏว่าพอผ่าน99นาทีไปด้วยการฝึกฝนวันแล้ววันเล่าอะค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ถึงแม้ว่าแกจะเซตนาฬิกาไว้ที่99นาทีแต่แกยังรู้สึกว่ายังไปได้ต่อแกก็นั่งต่อไปเรื่อยๆจนสุดท้ายอะไปจบที่6ชั่วโมง6 hours จบชั่วโมงจบที่การนั่งสมาธิโดยไม่เคลื่อนไหวเลย6ชั่วโมง The reason I'm telling the story is during that time the pain from not moving became unbearable. I'm gonna die if I don't open my leg or adjust my back. And maybe because there was sufficient samadhi, I could go to the place that was most painful, like a doctor examining where is the pain, where is the most pain, what kind of pain, is it throbbing, is it aching, is it hot, is it tingling, is it like smashing? And this was a way of watching a movie. It was my pain and it wasn't. I could be objective in noticing the pain was anicca. It was not constant. It was blinking, changing. And the more I accepted this phenomena, the less I suffered. I just let it be the law of nature. ที่จุดประสงค์ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะก็เพราะว่าตอนที่นั่งสมาธิไปด้วยระยะเวลาขนาดนั้นมันก็จะเกิดเวทนาทางขาแต่ตอนนั้นแกเหมือนกับว่าเข้าใจคือเห็นหมดเลยว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นน่ะเกิดความเจ็บปวดในรูปแบบไหนบ้างมีความรู้สึกอย่างไรบ้างกับความเจ็บปวดความเจ็บปวดเป็นแบบที่โดนแทงเป็นแบบที่บีบคั้นหรือว่าเป็นความเจ็บปวดต่างๆในขณะเดียวกันก็รู้เข้าใจคำว่าความเจ็บปวดนั้นน่ะไม่เที่ยงเข้าใจคำว่าอนิจจังเห็นการเกิดขึ้นดับไปของความเจ็บปวดอ่ะเหมือนกระพริบเป็นการกระพริบเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปอย่างนั้นมันทำการที่เห็นอย่างนั้นน่ะมันทำให้ความรู้สึกว่าความเจ็บปวดหรือเวทนานั้นน่ะที่เป็นของเราอ่ะมันห่างออกไปความทุกข์จากการเจ็บปวดนั้นน่ะ
ด้วยที่เห็นว่าความเจ็บปวดนั้นน่ะไม่ใช่ของเรามันทำให้ความทุกข์ค่ะน้อยลงแล้วก็เข้าใจคำว่าอนิจจัง Our natural reaction to pain is to want it to go away as quickly as possible. But in our Dhamma practice, we cannot hate, resist, reject things we don't like. So the pain became a teacher instead of an enemy. ด้วยการที่การปฏิบัติภาวนานะคะแกบอกว่าถ้าในชีวิตปกติอะค่ะความเจ็บปวดเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบอยากจะผลักไสแต่ว่าในการปฏิบัติภาวนามันไม่สามารถทำแบบนั้นได้เลยกลายเป็นว่าความเจ็บปวดเนี่ยเป็นครูสอนเป็นบทเรียนในการสอนที่จะอยู่กับมันที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยให้ธรรมชาติอะค่ะเป็นธรรมชาติ When the pain would subside, I would return to investigating Dhamma, you know, the 37 wings of enlightenment. Well, spontaneously, I began to question, did I know the 37 memory? And what is my understanding of the 37? And how do they appear in my own life? And then the pain would return and I'd go back to the pain. And I had this pattern where when the pain was intense, I had to go there. And when it wasn't, I could use my mind to contemplate Dhamma teaching. พอความเจ็บปวดของขาค่ะเริ่มลดลงอะค่ะแกก็เริ่มที่จะออกมาพิจารณาธรรมที่เกิดขึ้นในใจของแกก็จะเป็นเรื่องโพธิปักขิยธรรม37แกเริ่มที่จะพิจารณาธรรมโดยธรรมชาติอะค่ะแต่มันก็จะคล้ายๆว่าตัดสลับกันระหว่างว่าเวลาที่มันปวดมากๆมันก็เหมือนไหลไปอยู่ในความเจ็บปวดแต่พอมันดับปุ๊บแกก็จะกลับมาพิจารณาธรรมในหัวข้อโพธิปักขิยธรรมWithout any thing special happening, without any kind of what we call bells and whistles, any kind of celebration or something different happening, something exciting happening, that was this pattern for 6 hours. And then at the end, frankly, I touched Nibbana. And I had no warning. I didn't know this moment from that moment. But that moment, no I, no me, no mine, no anything, no body, no space, no time, no anything. And so I gave my story. You use microphone too. Oh, sorry. I practiced like that, as I mentioned, for 6 hours. Every time the pain came, I was sure I had to stop. But every time I did not stop, I separated the pain from me. It was just pain. And when it was not pain, I could investigate Dhamma. And at the end of those, I didn't know it was 6 hours. I was just continuing. I was gifted with touching the ocean of Nibbana. จะเล่าให้ฟังว่าที่แกปฏิบัติที่แกเจ็บขานะคะแล้วก็ตัดสลับกับที่การพิจารณาธรรมโพธิปักขิยธรรม37ที่เกิดขึ้นในกายในใจอะค่ะมันเหมือนจะเป็นวงจรแบบนั้นอยู่6 ชั่วโมงก็คือ
สลับกันระหว่างเข้าไปอยู่ในความเจ็บกับออกมาพิจารณาธรรมเข้าไปอยู่ในความเจ็บกับพิจารณาธรรมจนกระทั่งแกเห็นการแยกกันระหว่างความเจ็บกับความรู้สึกที่เป็นเราที่เป็นความเจ็บมีเราผู้เจ็บพอมันแยกกันอย่างนี้แกรู้สึกว่าเป็นครั้งที่แกเข้าถึงความว่างที่แกรู้สึกว่าเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่านิพพาน So I'll try to conclude. It's long enough, isn't it? If we can use every experience that we have with the body and every thought and emotion we have with the mind as a teacher of Dhamma, we are bound to be successful. It may not be you have to sit 6 hours or 10 hours. It may not be your practice. But I believe you will have to push beyond your comfort zone in order to be successful. Thank you. สรุปก็คือแกจะบอกว่าถ้าเราอะค่ะใช้ทุกปัจจุบันขณะอะค่ะในการสำรวจกายใจอะค่ะใช้ทุกความวิริยะใช้put effort yes right effort ใช้สัมมาวิริยะอะค่ะในการสืบค้นในกายในใจดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นในกายในใจจริงๆโดยไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปอะค่ะการปฏิบัติภาวนาของเราก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคแล้วก็ขอให้ข้ามผ่านคอมฟอร์ตโซนไปนะคะไม่ว่าจะเกิดความไม่สบายกายความไม่สบายใจความรู้สึกย่อท้อหรืออุปสรรคอะไรก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านไปทั้งทางกายและทางใจแล้วก็ขอให้สำรวจตัวเองอะค่ะว่าให้เก็บคำถามนี้อยู่ในใจไว้ตลอดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใครกันที่เป็นผู้ทุกข์ Thank you ขอบคุณค่ะ Very good ยอดเยี่ยม